Milo, Milo, ven. No me, ¿cómo que no? ¿Por qué me das la espalda? No puedes salir. Milo, no puedes salir. No me contestes. Ven, ven. ¿Por qué no? ¿Tú sabes que si te sales, qué te va a pasar? ¿Tú sabes qué te va a pasar si sales? ¿Tú sabes qué va a pasar si sales? Te van a partir la madre. ¿Mm? Hey. Hello. ¿No quieres hablar conmigo? No. No. Mira cómo te dejaron la pata porque te dieron en la torre allá afuera. No vas a encontrar que te partió la madre. No lo vas a encontrar en ningún lado. Ey, que no. Que no. No. Ese pelado que te partió la madre ya se fue. Se escapó ya. Vente, vente a descansar. Qué chinga, contestó muchacho. Ven, papi. Ven. ¿Por qué sufres? Ven. Milo, ven acá. ¡Ey! Voltéame a ver. Ven. Ven aquí. Ven. No te vayas, cobarde. Bye, pues. Bye.